Lavetz qu'èra los temps on per nòstes vilatges lo sermon a la glèisa que's hesè en biarnés. Los mots qu'èran lhèu cruds, mès qu'avèn l'avantatge per tots los parropians d'estar tostemps comprés. A Castèthbon, lavetz, la glèisa qu'èra vielha. Qu'i avè drin pertot gotèras a menhar. Lo curè qu'ac disè, mès n'anava pas mielhe, lo maire e lo conselh ne las volèn boçar. Qu'i plavè sus los bancs. E n'ac gausi pas tanben tròp díser, suu cap de Sent Jausèp. Qu'i plavè sus l'autar. E la ploja deu cèu que's virè benedíser au benitèr de pèira au pè deu gran pielar. Un dimenge matin, abans la missa grana, un teulon que cadó suu chapèu deu curè. Oh, que s'èra destacat de quauque setmana per la mala vigor deu vent ploi de heurèr. Quand lo curè pujà a la predicadera, que tenè haut lhevat lo teulon a la man. Ah, mos cars rais, ce disó d'ua votz plan sancera, n'ei pas lo dia uei de caler badinar. Orbitz los vòstes uelhs. Curat per las aulhèras. Espiatz aqueth teulon qui lhèvi cap au cèu, e donc? Que m'ei cadut com ua cavadera deu capsús de la glèisa sus lo còr deu chapèu. Si ne'm hètz arranjar nosta glèisa au mei vite, que soi plan decidat d'aborrar lo teulon, ò, parièr com si èri dab l'aiga benedita, suu cap deu mei gran cornard de Castèthbon. Marieta deu Hau, pimpanta e fadoleta, que disó au son òmi: Avisa-t'i, Arnaut. La man deu curè n'ei pas lhèu tròp adreta, o tanplan que pòt càder sus tu com sus un an.